Haeq ngar-eu gar aqyawf-euq comment-anr bae artsuiv aermawf nya arlawq. Aqjeq boftaq nga laer ngae tiqjawr arlawq, aqyawf nar-aq miqyaq zur-euq khoer yawqpu yawq-anr jawr-eu yur-euq jeq arlawq. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ngaeqlef jeq arlawq de. Aqyawf-euq, aqyawf nar-aq aqli tiq ghaq mqdzanr nga, aqcawq naeq-aer jir maqdzoe nga arlawq. Yaq smr ghaq jawrle-awr nae jawr taflaf-eu khawf 30 khof byanlar-aq jeq arlawq. Aerkhawf ni miqyaq caevkhof-aq jeq arlawq, miqyaq caevkhof arlawq. Ngar garkawv heu-anr tafler-awr nae arcuiv cuiv ja sawr naeq mawf nya arlawq. Nawq-eu nyiq ghaq-eu yawkaq, aqyawfnyaf yawkaq lafkhoer aqjox-aer pyeuf-euq maqsiq maqawr de arlawq. Aerkhawf ni ngar noeq-a ha, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tiqkawv-anr nae taef-aq, miqyaq haqjir yawkaq ghawqlar paq-aer maqghae nga arlawq. De, aqjeq mirnae aernar-aq, ปัญหา artsuiv jav-euq jeq nga arlawq. Nawnyaf nyiq ghaq yawkaq aer ma arlawq. De, ปัญหา artsuiv jav-eu lafkhoer nae, nawq-eu miqyaq caevkhof ngae nan beu-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr ja-euq jeq-awr nga nae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr ja-euq jeq-awr nga teungae nan arlawq. Aernar teumirnae, caevkhof-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja-euq mirnae caevkhof-eu paq ngaq-eu miqyaq laer noeq-eu jeq nga arlawq. Aqyawf lafkhoer khawf ni lawr laq. Aernar teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr nae miqyaq haqjir yawkaq ghawqlar-eu pyavlar-eu laer-aq ngaq-anr jir noeq maqdov nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, garkawv heu ngar byanlar ngae jir ni yawkhav-aer maqmawr haw-aq arlawq. Tov-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr tafler-awr nae miqyaq haqjir yawkaq ghawq-eu laer-aq arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv ja gar tafler-awr nae miqyaq haqjir yawkaq ghawq-eu laer-aq ngar jir dzeurlar ngae khawf maqmawr haw arlawq. Aerkhawf ni iqnan nar-aq, haeq heugar bofanr lef taq-euq mirnae zasiq nya nga arlawq. Aernar teumirnae ngar ghaq bifnaeq mawf-eu arlawq. Tiq nar-aq, yaqmiq yaqghaq maqza ler-euq laer jawr-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr bae arlawq. Hawr nae nyiq nar-aq, haqdzerzaq ghaq maqza ler-eu laer khawf jawr-a arlawq de. Nymrshawr jir-euq teu nymrshawr jir teu-aer ma aqdui nymrshawr jir tiq nymr jir-anr dzawrgar nae, haqdzerzaq ghaq nar Kalizaq geufmawf laer, miqyaq ghaq nar Kalizaq maqgeufmawf laer, hawr nae miqyaq ghaq nar Kalizaq geufmawf gar nae haqdzerzaq ghaq nar Kalizaq maqgeufmawf laer jawrla arlawq. Heu nar-aq, ปัญหา garkawv jav ghaq yawduq baw mae. Aqjeq mirnae nar tiq ghaq geufmawf nar tiq ghaq maqgeufmawf, tiq ghaq pyeufmawf nar tiq ghaq maqpyeufmawf mirnae arlawq. Aerkhawf ni ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq nya de, zaqmiq yaqbur deuq-euq ความรัก arlawq, yaqmiq yaqbur deuq-eu zawqhoeq jeq teu arlawq. Yaqmiq yaqbur deuq teu arlawq, aqyawfmaf Kalizaq geufmawf nga arlawq. De heu nar-aq, nawr pyaq nymrshawr jir Kalizaq Yeqsur-euq garkawv ja gar nae ghawqlar-euq aer mirnae, ngar garkawv tiqkawv aernaeq nya arlawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr maqza ler nga. De, aernar nawq-eu miqzaq nar-aq, nawq naeq-aer maqdzawr mawf nga. De, daeqlaef lar-a maq-or. Zaqmiqzaq teu yawqha naeq-aer yawdaef maqdaef taf mawf nar, yawqha naeq-aer maqpar dzawr mawf nar, nawq-anr byaelar-euq nar, aqjox-aer daeqlaef lar nga aernar de arlawq. Nawr byaerdzaeq dzaeq-eu aqgeu jeq nga laer heugawr aerlar-a maq-or de. Nawr byaerdzaeq dzaeq-eu, nawr nar Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr byaer nar, nawq-eu miqzaq khoer nawq-anr baenae Yeqsur-euq garkawv-anr nae aerlar-a de. Nawr Kalizaq geufmawf-eu beu, aqdui nyiq ghaq iqnan nae taf nar maqpar daefsaef nya ngar, caev ma laer dawqdza myaqlar, dawqdza myaqlar de maq-or. Heu nar ความรักของผู้หญิง de arlawq. Nawr maqgeufmawf aqgeu jeq nga laer nawq-anr lafnoer toeqlar-awr nae garkawv bidov lar. Garkawv dovlar nar aqyawf caevkhof-a de, haeq teulof ghae-a maq-or de. Hawr nae aqdui ha zaqmiqzaq deuq arlawq, maqza ler-awr haqdzerzaq maqdzawr mawf nar jir ni haeq, aqyawf maqza ler-eu aqgeu jeq nga laer aer-a maq-or de. Aernar teumirnae aqgeu jeq nga laer lafnoer toeqtoeq-aer aer-awr nae, dawqdza myaq-awr nae tsaevla de arlawq. Aernar teumirnae aqyawf nymrshawr jir-anr hawngae tiqjawr arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr taef maqngeur, heqpoq-anr jav-eu jeq nga laer ngar noeqlar mir-a arlawq. De yawqjeq yawq-eu heqpoq-anr lawr laq. Aqmir-awq ni, ngar ngaq haqdzerzaq naeq-aer maqdzawr mawf nar, ngar jir ni aer nga lor, nawr-aq Kalizaq geuf nga laer lawr, nawr Kalizaq pyeuflar-eu laer ghae nga laer arlawr, ngar-aq Kalizaq maqgeuf mawf nya laer, ngar nawq naeq-aer maqpar dzawr ma laer nae caevkhof nga teu. Hawr nae haqdzerzaq ghaq jir ni, nawr-aq Kalizaq geuf nga, ngar Kalizaq maqgeuf mawf nya laer daeq-awr nae bi caevkhof nga yaqmiqzaq-anr bae arlawq. Haeq teulof pyeuf-eu jir ni jav de maq-or. Aerkhawf ni garkawv heu nar heqpoq-anr tiq hmq taef maqngeur-a. Ghawqmya jeq garkawv pyeuf nga nymrshawr jir lafkhoer arlawq. Aqyawf nawq naeq-aer maqdzawr mawf-eu tiqkawv arlawq, nawr aqyawf naeq-aer maqdzawr mawf-eu tiqkawv arlawq. Hawr nae teumirnae garkawv gardzaq garkawv jav-eu ปัญหา aqgeu hmq nga laer yurlaf-awr nae, khoer hmq aer-awr nae, cae-awr nae dawqdza myaq-awr nae caevkhof-a laer aernaeq mawf mir-a arlawq de. Nar teumirnae miqzaq haqjir yawkaq ghawqlar-euq heugar, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr nae taef-aer maqngeur-eu paq laer ngar aermawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr khawf bisiq nya mawf mir-a de arlawq. Garkawv heu-aq heulof-aer pyeuf-eu paq laer lawr. Aqjeq mirnae nar ngar khawf nawnyaf nyiq ghaq nymrshawr jir-anr maqhaw le. Hawr nae nawnyaf nyiq ghaq nae sanqbof bofdav taq-eu gar, nawmaf nae sanqbof bofdav taq-eu gar aer-eu mirnae maqngeur nmr de arlawq. Heugar guihaw guihaw aerkhof naeq-eu taef. Hawr nae ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq de. Aqgeu dzoeq garkawv-anr nae dawqdza maeq-awr nae ya tsaev-euq maqkaq arlawq de. Aqgeu dzoeq garkawv-anr nae dawqdza maeq-awr ya tsaev-euq ngir arlawq. Sanqpaq Yeqsur garkawv-anr nae dawqdza maeq-awr nae ya tsaev-euq maqkaq arlawq. Marmar dir nar arlawq, nawq naeq-aer maqdzawr mawf-eu baqdanae can mae arlawq. Yaq armyav ghaq puqtaq-awq ni de. Hawr nae nawr khawf aqyawf naeq-aer maqdzawr mawf-eu baqdanae laer bi ghawq ir-eu laer khawf jav arlawq. Aerkhawf ni nawr nar, nawq-euq miqyaq bi caev nga lawr, yawqpu yawq-anr jawr-eu sheuq-eu khoer lawr laq. Aernar teumirnae, ngar aer shaw naeq mawf-eu nar-aq, garkawv heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr nae taef-aer maqngeur ni, garkawv yawqkawv yawq-anr nae, arlawq aqyawf maqdzawr mawf-eu mirnae lor laer tsaq-eu mirnae, nawr maqza ler-eu jeq-anr nae, daeqlaef-awr nae candov-eu paq laer jir ni noeq nya arlawq. Aernar teumirnae, tsawrhaqzaq yawqha lafkhoer keuvle nar maqnoeq keuv nya-eu jir ni baw nya. Khoermirnae ngar nawq-anr bae ghaq bifnaeq-awr aernaeq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nawq naeq-aer maqdzawr mawf nar, maqpar ghae nya arlawq. Maqpar gheu taeq nya mae, gheu taeq khawf ni arlawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-eu Kali-euq garkawv-anr nae nawq-eu miqyaq naeq-aer dawqdza myaq-awq ngir arlawq. Aqyawf ha caevkhof-eu-aq, garkawv teukawv-anr nae taef jir maqngeur-a arlawq. Aernar teumirnae, ghawqmya jeq garkawv jav maqor de. Aernar teumirnae ngar nawq-anr aermawf-eu nar-aq, ghaq maqbaq-awq ghaq mae arlawq, ghaq maqbaq-awq ghaq-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, laer yaq smr ghaq dzawr lafkhoer ngaq naeq-aer dzawr taflaf-eu teumyav khof keuvlar-euq gar-aq, ngaq-euq miqyaq caevkhof mirnae ghawqshar shaq-aer ghae nya laer arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv-anr dza-awr nae caevkhof mirnae laer taqnoeq arlawq de. Aqjeq mirnae aernar-aq, miqyaq taq maqdzawr mawf nar aqgeu jeq-anr daeqlaef mae. Geu jeq-anr daeqlaef-a maqanr de. Aernar teumirnae haqdzir deuq khawf yawqha naeq-aer maqdaef taf mawf nar-aq, aqyawf-euq maqya ler-eu aqgeu jeq nga laer aer-aer dawqdza taef-aer myaqmyaq-aer teulof jawr mae arlawq. Nuisar maqghawq nymrcaer jir lafkhoer. Aernar teumirnae, ghawqmya jeq-eu heqpoq-anr nae paq laer ngar aer shaw naeq mawf mir-a arlawq. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav.